Yeah, exactly. Yeah. Akhir pada raat ko kata. Ki dumedishe batho ka moka sa mathomo ba re dumedisha re thoma ka mshate chaka speaker sela se le bane le rena se bane le mic ya ke rata go dumedisha mshate wa ga borena ke dumedisha dingaka ka moka ba ruti ba profeta se tshaba sa mona ga nye botse le go le bogisha ngaka ngobeni ka khonne go khondelela le go le ibile o feditse ngaka ngobeni ibile monna we le ngore ka bua ga moremi o khathile tema e kholo kudu ka re motlisha mo ga eso ke motho e le ngore ke na le tshepo ya gore na ga ye ka moka ya go fola ngobeni o phekotse batho ba bantshi kudu kwa gae Kirile mabana ke lebelela buka ya batho ba ba phekotšeng ba feta more than 10,000 ya batho. So ke tshisa gore setšhaba le ya go fola ngobedi le mo Facebook be ke mme ya go bontsha gore ke le shola gare ga mashola ya ga ntwa o ilwaneshi ditšhaba di fodile ka yena ngobedi ke le nnete ya gore ga ka te tshwara ga botse go swana le ka moghoba ke tshwere ka gona ka bua ga moremi ngobedi o tlo bangaka ngobedi o tlo tlosha mathata godimo ga bana godimo ga mogwa wa ditlaisha go tla mo malapeng godimo ga bothata bo bogolo bo e le go gore setšhaba sa mo sella ka sona ngobedi o tloba motho e le gore o tlo thusha fa ke le bogile kudu ge ngobedi a ile a kgotlelela kwa molao wa ka ngobedi o berekile le rena a bereka ka tšhelete ka bua ga moremi fela a sa nkutswetše a mperekela ga botsebile le golleng ngobeni o wa go roga ke leboga thata ngobeni potšišo ke gore monna setulo sela nna le wena re beng re se dula ge ke emelela ke tlogela wena ke ya mabakeng a ka potšišo kore se ya go dula ke mang wena yena wa mafello gare ga bana ba ka mokana wena ge nkebe ke le terekere be e santse ke no go lebantšha godimo ga setulo sa terekere ke re re disareng seng wena mmotong bo magolo ke ile ge ke goroša segokodi mogala bo ya ba ile gore bo magolo la kgetha la re go yeng ngobeni jale re bea mang gape le santse le kgetho o motee akere a ke le ngobeni o kgethile ke lena gape ke ngobeni o kgethile ke lena bo magolo motho ke mo kgethang gore a be ka mola ke re o tlo bereka le ka lena ge ke goroša magolo segokodi a fologa setulo sela sa ka mola ofising ka kua sejaring ka mo ke dulang se dutse ke ngobeni jale potšišo shi le golle ke goroša ngobeni setulo sela bo magolo le sefamang la tseba gore a ke tekgethele
Yele keswaka yana mola mantawa. Stulo sana saka mola kamreni. Sinu chiki makwe. Makwe ngaraga se follow ga magala bola le mola sa dula ke keka. Teka naraga se follow ga sa dula ke le khanya lushu. La khanya naraga se follow sa tia ke soroko. Makula. Makula raga se se follow ga sa dula ke soroko. Soroko lu se follow ilo se file ngobeni. Ngobeni le kholle wa se follow ga na bo magolo le kgetha ma. Tato, shaka we are meeting. Nale get chupe na. Togo, ikinya kaiwa. Ngedi na tu shaka we are meeting. Richi chupe re meka mo. No. Yele so yele na mula manta. Yeso ya mulima manta wa. Yeah, namola mandawa. Togosan bogo. Akel khasenya na ganyane ke le botongo re ber kilifa. Re tselo tshumpe ra tsang govin. Ra re govin ke supervisor mo magareng ga ditaba tsela tsa lena tsa phekolo ya radio le ba ena gore ba batle ka phekolo ya professor. So, reflectere tiang govene re ke supervisor ya tshumpe. Rena be re butsa govene gore govene. Apho so fa go la ka mgodilo di tsamayang go dire gae. Are ena o ngola PRF and then go Markman tshumpe wa phekola. Ra re ga e tlo ka mola ra mentse ba re nya go tsba re go dira ga kere le gore ke ena phasa go rakana mela stulo. Manchupe. Mutima Ngedi Reka sono ba ishaka kuwa ntong Kala bakala gore ba khala beba ba sepela ba re berekela metsi So banna ba ga reka tia Ngedi ra mo ishaka mola ro hloka motho ya gore ya pollela kuwa metsing ro hloka motho e leng gore wa gore berekela kuwa metsing re bona go le kaone gore re tie tshupe re mmeka mola Kana se ke nyaka go le botsa bo magolo ka kuwa a go nyaka le papadi go nyaka ga nnete so ke bolela so ka lebaka la gore setšhaba se se tlang ka kuwa gae se re thieleditše gonjwale re live mo Facebook so ba le bona ba swanetse ba tsebišo gore ge ba etla ka gae go kry-a mang so Ngobeni o re bereketse gabotse mogala ba gešo dilo di bonala ile gore no tema ya ga go e kgathile ma go disetso ke rile ge ke dutse fase le yena re tla mo tsileng ka bona o ka re go rekela present go tlompalela ka bona no go swanetse gore no ke go romela mashele monna gešo wena o tla bona gore o reka eng se e leng gore o tla khotsofala gore se rekile ke ngaka gago se se go khotsofatsa gobane ke ile ka re ke dutse ka kuwa gae ke ne le magotisetso le re filo ra fana maela gore a re sa rekela go magolo di laptop onkweni re fana maela goreng bo magolo le ba fa tšhelete ba ithekele neo ya bona so ke mo re ile ra re ge re dutse ka kuwa ke ne le magotisetso le mmagantšho ra bona gore go kaone re go fe wena o ithekele so le se la makala le kgono Ngobeni re sa mo fe laptop Ngobeni ba tlo mo romela tšhelete ga ge go nwale tloka go nwale a e bona go nwale ba ga Ngobeni ba go rekela Ngobeni present e kholo ye e leng gore e tswa ka kuwa ga moremi monna o berekile motho go swana le wena Ngobeni wa hlokwa ke ne nneta gore tshupe gore a kgone sekolo sela o tla felanya ka maela gago gore o fele bolela le ena ka mola sekolong sela go na le di-challenge tša dipolelo tšhelete so go ka bona motho o berekile le yena o senke leseka ebile o senke gore a ke mo emišenyana go ra re motho o bereka ga botse ke rala gore Ngobeni ge o ka bona o ka re mo gae ga go nento o e dirang
o no dula fela o tle ka bua ga moremi ofisa ga go sa le gona o ka se bola ke tla la ofisi le gona ga moremi ge e le go bona o ka re mo gae ga go berekela e tla ka gae o tlo bereke o tlo bona o berekelang wa tsewa rena le wena re be re bereka jwang mara ke ne tumo ya gore ngwanaka o gorogile thuša setšhaba sa mo ga se fole ka wena e tla go tlaleletša dingaka baruti ba porofeta ba ba leng gona go thuša setšhaba sa mo ga geno mmogo le dinaga mabapi ditšhaba di fole kua gae ke tla tswa ke katana mara ge o ka bona go pala mo e leng gore o setse o nagana le go ya mmerekong ke kgopela o tle ka gae ke tle ke bona gore nka go direla eng ke kgopela ba ga Ngobeni ba tle ba dule mo ke kgopela ba le ba ga Mailula ba tle ba dule mo re tle re ba nyakiše taba tša ka bo bona Ngobeni nna ko go gorela tsela mabapi le tabeng ya kgoro wa geno gore o kgone go bona gore mathata e ka ba e leng dilo di tle di kgone go loka di sepele ga botse so banna ba gešo le ka se no re ganyane fela pešile re kgone go bula space because ba le ga ba ya go tsena moro ba le space se senyane Ceci. fast go connecta le medimo ya ga borena gore re tle re kgone go phekolela
wana Gideon ale magweng o latlhegile ka September ba khalabe ga re nyaka mo ba re fapolelo gore taba ya ngwana wa lesogana go ba mo nyakang ba tlo mo kereya mara fela gore ba tla ba mo kereya nte mmakatsang badimo ba re mosadi wa gagwe le yena santse a re botse nnete lebaka ke gore mosadi shu monna o timetse a dula le yena ka morago ga gore balwe ba le ba bua ka dilo tse dinnyane tsa bona monna re ga a tsoga furugu a tlogela difounu a tlogela dipasa ka moka a tswa ka lebati a tswa ka mojako wa jarata ka ga a sepela ya ba bona ile ba ga boge ba nyaka monna o ge ba re ba nyaka go phetha ditaelo tsa gore ngwana bona a boe mosadi wa bana go tsoga modimo wa mokhalabe le gorong la ga bomme a re ngwana ka ere ko go botsa ngwana ga go tlo mo kereya o gona mo a leng gona bothata bo bogolo go kua ga geno ga bommago ko gobane kua ga bommago go na le bothata bo bogolo ba mollo o tukang go ene go gore o tsošitše medimo ka gare e re nke ke bine mo nke ke tle ke go tlhalosetse gore kua ga bommago go neng yele gae ga mokopane gae mukopane balwele ka tsa bona gomme ka morago ga diphapano go tsoga go ngala godimo ga monna a fetša a sepela a tlogela lapa la gage mmage gare ga a nyaka ngwana gage mosadi a gana go tsena ka gare ga lapa go phetha taelo a re sepela neng go no nyaka monna o fela le tla mo kereya fela yena mong ka nama a sa mo nyake mosadi go e le go gore monna o a sepele ebile lebaka la gage ka lebaka la dintwa tša bona badimo ba re ge ba mphetola ba re tabeng ya monna o ka lebaka la gore ba gana go phetha taelo gore monna o a boe ke botse mmago monna o gore ke sepela le yena ke mo iša solong ko mo phethela taelo gobane ngwana gage o tsamaya tletla le dingaka ngwana gage o gona ngwana o a phela mara fela ngwana o mpontšha le ka gare ga bothata bo bogolo go e lego gore ke batatlhego ya monagano mo e leng gore go setse go na le ba babe ba ba monaganelang mokgwa wa dikhugo bane ke bona bothata bo bogolo godimo ga ngwana wa gago mogala bo a gešo kua ga gabo go na le bothata mmaga o foufetse mmaga o foufaditše ke eng badimo ba re ga ba bolela ba re mmaga o tlo foufala ka lebaka la moleko o mmaga a sepela le ona go e lego gore mmaga o berekile ka ona ka lebaka la mokgwa moleko mogolo wa gore mmaga ba mmereka ka tuku ya gage ya tlhogo ka moga ga bomme go na le bothata go yepetswe ditaola tša tate mogolo wa bona le dihlaa go na le bothata phejane e tswile ka gare ga lapa dilo tseo ka mokana ga tsona di ngadiša medimo gore e se ka tlo e sa tla e tla go šireletša bana
ngwana wa sepetseng o tshwenya ke mogalabe tate mogolo o e beng e le ngaka o e leng gore o bela ka bokoko o a lelanganya kang dithabere tša gaga dipheko tša gaga a boang a hlakišang bana a latlhegela ba bangwe bana ba latlhegela ke megopolo ba bangwe bana ba lla ba latlhega batswadi ba bona ba ba nyaka ba sa ba kry ba bangwe ba swarela dilo tše ba sa di tsebeng lapa le la ka bokoko ga e sa lelapa baloi ba feditše ka lona ba itirela boithatelo mme o lla sello se segolo o nyaka ngwana gage tate mogolo wa e leng gore ba epetse pheko tša gage wa ga bokoko o re botša batho ba batle go nna batle ba bolela le nna gobane ke nna ke ba fileng ditsela tša ngwana ka mokana ga tšona a re kuelwa ga ga bokoko go tlile o tsoga ntwa e kgolo ya bana ba motho ye e leng gore e tlo fetša e fetoga e ba ntwa ya go fošana ka ditlhare gobane ga go le kwana koko ngwana wa timetseng wa morwedi le mo reeletše ka mang Molaeletse ka kgaitsedi yaka. o mo reeletše ka kgaetšedi yago ga gaene go na le bothata koko ge motho a epela ditaola tša tate mogolo wa leto go ne gore o tlhola mabitla magolo o tlhola mabitla gore e tsee ba mantši mo kgorong ya geno ge motho a epela ditaola o le tlholela moleko mogolo gore lena le tse le tshwenya ke phišo ge motho a epela dipheko o tswelela mahlatse mo kgorong ya gago ge le epela ditlhare tše e leng gore tše dingwe tsa tsona di ile ge di epelwa di be di sepela di ne le matswa ka gare a tlo fetša le go batša a boa go batša lena bana ba ka gae ka lekwane ga gabo lena go na le mpherefere go a lwewa yelele ngwana ga malome ngwana yelele ngwana ga malome ngwana Yelele ngwane ga malome we ngwane yelele ngwane ga malome we ngwane
ga boima ke tšea merwalo yaka ke tla go phološa bana baka ba buile ba lwele ka bo bona ngwana ka wa mafelelo tše dipheko tšaka o ile go di bereka ka mokgwa go sa nyakegeng ka gona batho ba gešo ke rata go le tsebiša se sengwe wa bona ge motho a iya bodumeding bo bodileng ka ga bo go na le dipheko a ye bodumeding a kgaogane le dipheko lebaka se di lona dipheko ke dilo tše dingwe e leng gore ga di nyake papadi ka gare ka ga bokoko tate mogolo ba epetse pheko tša gage ka moraga gore ba epele pheko tša gage go thoma go tsoga saka-sakana ge go tsoga saka-sakana go tsoga malwetse ngwana o timetse re nyakana le ena tate mogolo a ge o a lla gore batho ba thomile ka go lahla dithabere tšaka ba lahlile dithabere tšaka jale ba boa ba nyakana le ngwana gobane ngwana o timetse dipheko tše ba di lahlileng ke tše nkebeng di šireleditše ngwana wa ka gare ga lapa dihlare tše ba di lahlileng ke tše nkebeng re di berekiša re buša ngwana wa ka gae tabaši koko wa balwa ga go nto e lokang mo go yena ke kgopela gore puleng nka se ka re distepa gannyane ka lebaka la re mo re mo mmerekong ena go go bolela batho ba bantši ka nako wana a re sa tseba re thietše mang ngwana wa lela ga lelenge
taba ya ngwana ya go timela re tlo ya go nyakisha yena mama ba khalabe ba re le bantšha soshangube ba re re ye go nyaka ngwana gago mara pele re ya go nyaka ngwana medimo e re sepele re ye ga bokoko re ye go bolela le tate mogolo gobane tate mogolo o kwatile o senya dilo tse dintšhi mo kgolong dipheko tša bakhalabe tše ke di bonang mo di mpontšha e le gore di tlo hlola mokgwa wa tlhakatlhakano e kgolo godimo ga koko godimo ga bana ba koko godimo ga batho ba ga bokoko ge dipheko tšela di se di a epollo koko dipheko tšeo badimo ba go bontšhitše ba re sepelang le di epolola ge le fetša le nyaka pudi le dihlatswe re tsena tabeng jwa le thathaši tate o robaletše ke mosadi a ra ga fetša go robalela ke mosadi a ya ka gae ya go tšea ngwana wa ka gae motswala thwi ke ngwana malome wa ragadi ngwana malome ka setso ge monna a ka ranyetse a ya go tsena ka gare ga lapa la ragadi goba a tsena ka gare ga lapa la malome mosadi o mogolo e baba ka segagešo wa malome ye ka segagedi wa malome ke ene mogolo ke yena o mogolo go ra gore mosadi wa motswala ngwana malome ti o ntšha mosadi o mogolo ka gare ga lapa jale mosadi o šetše a tlhokofetše re boela setšong gape mankweng gore nna tabaši tate o tlhokofaletše ke mosadi mosadi a gage o ba jwitše a robala tate a tsena ka ga malome a ya go tšea ngwana malome thwi motswala a rata godiše bana ka mogae ge monna a ya go nyala motswala ngwana ragadi goba ngwana malome e ba o mogolo le a e tseba jwale ka ge lapa e šetše le la o re dirang lapa ke lao o robetše ka mo o boloketše ka mo and then tate o tswa go tšea mosadi wa e leng gore ka madi o feta ola mohlobolo wa pele ko wa wo re dirang ke setšo ke a boa ke tlo le botša gore re dirang mo ba kankobene le yalwa le lwana nto ya lena e santse e tswelele molaleng le kgono gore ngwana o a se ka tla šala a sokola gore dilo tša lena di tla di šale di loka malome le ragadi go šetše lena le le ba babedi ba bangwe ka madimabe ba robetše potšišo ke gore go lola eng ene phekolo ya meropaiso ge le nyaka go thušega le swanetše le bolele nnete ene ge le nyaka go tšwela pele le swanetše le bolele nnete ene ge le nyaka gore bana ba lena ba tle ba atlege le swanetše le bolele nnete ge le ka se bolele nnete la swara ditaba mo go lena dilo tša lena di ka se tsoge di lokile rena bothata mo malome o a lla gore ke a loišwa ke nyaka go tseba rena boloi bo ba reng ke a loya bo gona na rena bothata mo baneng ba ga bo malome le ragadi bana ba fedile ka moka bontšhi ba bona ba hlokofetše lekhula semaka bangwe ba bolailwe ka go tšhellwa ka gare ga mokgwa wa dilo tša goma lena le ba lehlogonono le gona ditlogolo khukhu di lebeletše lena mahlatse ba ya ba etla ba phasa ba lebeletše lena le kgono ge go elwa lena le loišana re santse taba lena re tsebe re kwe badimo re bina gona ka mo lapeng la abuti ya lena gore ga botse le loišana sebakwa se segolo e leng malome le ragading ke ba dule mo ye mahlaba ba ga bommane ye mahlaba badimo ba ka ba bommane Bye.
malome taba yele ka itiaganyana mara ga ke hlalose ke re taba ye e tlo ba bothata bo bogolo kudu kua pele e tlo ya mabana bana ba lena a ba tlo lokela ke selo ka lebaka la ntwa ye e leng gona bedimo a bolena ga ba thabele se ba se bonang ba kwa bohloko kudu ge ba bona wena le kgaitsedi yago le sa boledišane le latofatsana ka tše dimpe mola le swanetse gore wena le kgaitsedi yago le lokišetšane dilo tša lena di loke di be ga boo moya mmago lena o a tsoga mabitleng o re ngwanaka nna ga ka bolaya ke balong nna ngwanaka botsiša bana ba ka gore ba ntirileng moya mmago lena o re ga o tsoga o re ke feditše batho ba le gona go lekana a re bana ba ka lena ga botse bobedi ga lena le lwela eng gobane le go batša ke nna mmago lena ragadi o lwa le ngwaneno le yena o bonala pelo ya gage e le bohloko mabapi le wena sebakwa se segolo ke eng aowa nna ke utlwa ka yena ka jeko ka ya a bolela dilo nna a zang a mpotsa gore nna ke bolela mantswe a gore yena wa lona ke thoma o e utlwa ka jeko ganama le ka motsisa le yena ke a ke tsebe le ya boledišana wena le yena re a bolela ka metlha re a founela le ko nna wa tla a sang a mpotsa ditaba tša mofuta nke le neele malome kotso a ya tepa family tsotsogotlhe ke a mfounela ke a tla le kone ba mpotsa gore Rakhadi go na le ngwana a le mowane ne ba dutse setlhabeng mo lone ke fitlha ka ba dumedisa batho botlhe ditlo go ritletse tlolo tsa ka feletse ge ke dumedisa a re and ba mpoditse batho ba bagolo ba ba bolelela gore Rakhadi o tswile le ausi a ka o mongwe ba ya kae ga ba fitlha ba Rakhadi wena ausi a ka o mongwe o se ka tsena motseng wa gago o na le bothata le o ba mmotsa gore o wena o se ka tsena bothata then ga ba fetsa taba e a boela morago a ya ko ngwana o a mo founela a re malome le mosadi ae ba re ba ona le ntho ba o irileng ko gating o se ka wa ya ko ka December batho ba ngwaga le ngwaga ba rwala ke nna ba ra bana tšhelete ya ga ke ra dieng mara ngwaga no one from November December ile re boela morago gauteng a sa mpatla gae ge ke re ke a botsisa ditaba tse gore mara go etsala eng a sa nka mo founela ka re mara ka gore ya go Squeezer ke ile o botsisa tabatse ke nyaka go nna meeting ke boditse le feletse mo Squeezer ka Squeezer le bolele tabatse ke etla ke nyaka tabatseng go Rakhadi a mpotse re a lwela eng wae bana ba mmotsa ditaba a sa mpotse malome bana ba re go na le ntho e so ke tlo ba dumela gore tsamaya le ko batho ba babedi ba bararo le boele tlo mpotsa gore ke nna na ene re tla ya bo botlhe gape le nna ba mpotsa gore wa o ira so ausi a ga o nyaka eng ga ke itsebe tabatseng mara ke tsa botlhoko gore Rakhadi o ntse le bana ba le o ba tsentshitse moya ka o fela ditlolo tsela di bone ke tlhole ke dilaisa di a gae di tlile mo di hirile taxi di le one ga ke tsebe selo so Rakhadi ne ke kopa ka jekolong ko abe le nnete nna le ena re tshwarane ka gore ke a usaka ke a mmatla ko gae kwale nna ke na le saka ke nna gauteng le ena o nna gauteng mara nna ke na le saka ko gae no gore nka se tlogele because mme wa mbeta right to dilo tsa ka di senya left and right ke irile mabitla ke irile dilo tse tsotlhe tse ke a phasa every day ke a tšhela motsoko mo fase mara this time ke utlwile botlhoko ba Rakhadi gore no nna ke mmofetse wa bona ntwa ba gešo ga e thuše mo go na go le ntwa ga go mahlatse mo go na go le go lwaišana go na le mokgwa wa go tswa lehu ka bana ba gankobedi le berekile stopo sa koko le beile letšwa le boile le bolaile bana ba koko ka moka ka jale ditlogolo lena le ne le bothata le malome na Rakhadi ngwana o ba reng o malome le o ileng go mo dumediša a se dumele gona mo ke malina la gage Tumi o gona Tumi ba mbone ne ba ntse le ena o teng gona o kae Tumi le rona lo se teng gona Tumi a tle mo a Tumi tampatamela gaetšela tabula le bana ba ya ntle ka bangane ba tabula le bana ba ya ntle ka bangane tabula le bana ba ya ntle ka bangane tabula le bana ba ya ntle
hleka bangani Eh tabula le balo bayanhleka bangani bami. tabula le balo bayanhleka bangani Eh tabula le balo bayanhleka bangani bami. tabula le balo bayanhleka bangani Eh tabula le balo bayanhleka bangani. tabula le balo bayanhleka bangani Eh tabula le balo bayanhleka bangani. tabula le balo bayanhleka bangani Eh tabula le balo bayanhleka bangani. tabula le balo bayanhleka bangani bona ge re bolala ka letswa mangaka pele ba le riela letswa go nyaka ba le tlhalosetseng pele letswa le le phethagatšeng godimo ga koko le jile bana ba koko ka mokana ga bona le tlilo fetša le tlilo tshelela godimo ga ditlogong kgaitsedi yaka a ke go dumediše malomešori wena o ganne go mo dumediša o a rereša ke aga hana ke mo dumedisa ka motshwara ka letsogo ke hana motshwara ka letsogo ke tse ashe o ganne go mo swara ka letsogo mara go mo dumela o mo dumetse ene wena ga o ne bothata le malome koko o na le bothata le malome aowa re tlo ya metsing gannyane re tlo re ga re boa mo ke ne nneta re bangobene le tlabe le tepoletse fa nna ke kgona go bona gore bothata bo gona fa nna ke kgona go bona gore ga go ne kwano ene ke kgona go kwešiša gore go na le se se kwešišeng mo se se bohloko ke tlo re ge ke boa ke tlo boa le tsona ditaba tša lena ke tle ke bona gore ke tswela pele le tsona jwang se se o a rereša o dumetše malome mara ga mo dumele ga ga lapa dilo koko di kgona go phethagala di be ka tsela e o kry-e bana le malome ya bona ba sa gogišane jale ka mmago bana o santse o tse o dule fase le malome
le bitse bana le lokiše taba go na le taba ye e hengileng ye e leng gore e bonala e le gore e kušitše bana bohloko fela bana ba ba sa nyakeng go hlo ba e ya kgole le ditaba nnete se se malome a go se a go riile go sona nnete a go se malome a go kušitše go bohloko ka sona lepogo a re eng metsing ba je ge re boa mo re tlo boa le ditaba taba e gona mo re tlo boa le ditaba ka mokana ga tsona ditswe re nyake go tseba gore go diagalang e gona ntho e leng gona mo sesi o mmona o nyaka go bolela mara ga a tsebe gore a ka bolela re go na le ntho e mo kgopišitšeng go kgaetšedi ye e leng gore ya diragala ka mogagago pelo ga ge ya gole ka lebaka la bongwana o tšhaba go bolela mara koko nna ke a kgona go mmona motho ga a ne bothata ke bereka ka batho ke bereka ka mathata a mantši a batho ke tseba motho wa go ba le bothata gore ke motho wa mokhutamang wa mmona o tla lelane le gone jale gore a ka lla gobane dilo tše a di mo swara gabotse mara fela go boima go yena gore a di bolele so re ke le fe nako ba nkobene le tepolele ke a boa gone jale bana ba tswe ba ija mo taba e gona ka mo ke ne nneta gore le batho ba bona gore go ne ntho e sepelang motho ga a gabotse go ne ntho e mo kušitšeng mohloko ene a tšhabang go e bolela fa jale le kgono re tlatše tsona taba tša go swana le tše ka lebaka la gore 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 di paletše family ge ditaba di palela family di tla nyaka o mongwe wa ka ntle motho fela a tla le thuše a lentšhe ka gare ga bothata bo boleng gone ge e le gore kokodile la tswa ba re malome wa loye le se ke la tšhaba go bolela re tlo le botša gore na boloi bo gona go baga bo gona ge bo le gona re ka botloša jwang lenkwela ke re koko re nyaka tšwelopele abo ke le kwele ya re ya go ipolela ge re boa mo re boa le ditaba mara mo go kgaetšedi ke a bona gore go diragalang a re no metsi bana ba ka lejeng ge re boa mo re tšwela pele